Naročim, hranu iz restorana koji bukvalno ima kilometar od mene, Ok. Znači ovako, kilometar, mogao sam da odradim uh, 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 brzim hodom do njega i nazad, ali napolju pada govnjiva kiša. I naručim hranu u dva i piše lepo 30 minuta. To je inače, to je razlog što je i kasnim na stream, hteo sam da upalim još I brate, i prođe sat vremena i 15 minuta, ja njih zovem i kažem, dobrodan, dan, dobro sam samo provjeriti što mi se dešava sa čorbicom. Ne sjećam se da sam je naručio u pečenjari u Mladenovcu. O čemu se radi? O, pa mnogo je velika gužva, mnogo je velika gužva, čekat ćeš, čekat ćeš ti još sigurno. Pa rekao, gospodina, ja čekam već sat i 15 minuta, pisalo je 30 minuta. Da, da, mnogo je velika gužva, ne znam šta da vam kažem. Prosto, jednostavno, velika je gužva i morat ćete da sačekate. Pa što to reko niste napisali na aplikaciji. Pa, treba si da pozoveš nas u restoran i da nas pitaš ili gužva. Uzem da pišem ovoliku poruku na Instagramu, da ih istagujem, da ih isprozivam, da im odradim jedan cyberbulling. Ja tamo da postojem, zvoni neko na interfonu. Čorbica. Ja reko, ajde, poslaću Guzmanu poruku voice da, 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 kako se kaže, da se ispraznim. Kakvi indijanci, vrat. Kakvi indijanci rade. Znači, to je nevjerovatno. jebo im. Neću ja da psujem. <haha> šalim se, IT aj, aj ti ih pitaj, sa njima si dobar, reci da me poznaješ, imam dozvolu da klipam za, YouTube. šta da klipaš, vrat, možda klipaš što god hoćeš. I don't fucking care.